Dwi wrth i'n dysgu sut i chwarae'r ukulele. Dwi wrth y modd dy offerynnau. Ydych chi'n gallu meddwl am wahanol rai? Hei, dewch i ni esgus chwarae rai ohonyn nhw nawr. Reite, yn gynta, pawb i esgus chwarae'r drymiau. Dewch ymlaen. Bang, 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 bang! Gwych. Beth am un offeryn arall? Offeryn sydd eitha tebyg i'r ukulele. Y gitar. Un llaw lan fan hyn, a llaw arall lawr fan hyn. A bant da ni. Waw, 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 waw! O, dwi'n seren roc. Wel, dyna beth oedd hwyl. Dwi wrth y modd gyda cherddoriaeth. Hei, dwi newydd gofio am stori am Caru a anifeiliaid oedd wrth ei bodded y cherddoriaeth hefyd. Hoffech chi glywed y stori? Hoffech? O, gwych! Dwi'n caru dweud stori. Fel arfer, roedd Hen Fenyw Fach Cydweli'n Hen Fenyw Fach hapus. Ond y diwrnod yma, roedd hi'n Hen Fenyw Fach ddigon digalon. Roedd hi'n dymor y Carnivals, ac roedd Hen Fenyw Fach Cydweli yn mynd i bob Carnival ym mhob pentre cyfagos i werthu i losin di blasus. Losin oedd yn enwog drwy'r wlad i gyd. Ydych chi'n gwybod beth yw Carnival? Wel, mae bach fel ffair. Reids, gemau, stondinen gwerthu pob math o bethau. Sŵn, lliw a llwyth o hwyl. Ond doedd y Carnivals ddim wedi bod yn wych a dweud y lleia yn ddiweddar. Roedd llai a llai o bobl yn dod i fwynhau. A ffrind neb eisiau prynu losin di hyfryd Hen Fenyw Fach Cydweli. O, am siom. Felly, roedd hi'n trio'i gorau glas i feddwl am ffordd o ddenu pobl nôl i'r Carnifal. Ond sut? Meddyliodd a meddyliodd. O'r diwedd, cafodd syniad. Beth am gynnal sioe driciau yn y Carnifal? Byddai hynny'n siŵr o ddenu pobl o bell ac agos. Penderfynodd fynd i weld ei hen ffrindiau, Ceio ac Ci a Belar Broga. Dau ffrind talentog iawn. I weld a allan nhw helpu. Roedd Ceio a Belan rhai gwych am neidio, sboncio a gwneud campau. Bydden nhw'n gallu rhoi clamp o sioe i'r gynulleidfa'r Carnifal. Ond pan gyrhaeddodd gatre Ceio a Bela, nid neidio o gwmpas oedd y ddau ffrind, ond chwarae offerynnau. Roedd Ceio oedd yn gi cŵl iawn wrth i'n chwarae'r piano. Waw, roedd e'n wych! Heb sôn am Belar Broga ar y bas dwbl. Am sŵn isel hyfryd. Iww! Ond nid yma i siarad am yr offerynnau oedd Hen Fenyw Fach Cydweli. Roedd ganddi rhywbeth pwysig iawn i'w ofyn i'r ddau. Cafodd groeso cynnes gan y ddau ffrind. Eglurodd fod angen help arni ac esboniodd ei syniad am sioe driciau, gyda Ceio a Bela yn sereni. Ond siom gafodd Hen Fenyw Fach Cydweli. Roedd Ceio wedi brifo'i goes yn chwarae pêl-droed yn noson gynt. A Bela druan wedi troi ei throed wrth arbed gôl yn yr un gêm. Mae pawb yn gwybod bod brogaod yn gôl geidwaid gwych. Doedd dim ffordd allan nhw berfformio campau. Dyna ni felly. Doedd cynllun Hen Fenyw Fach Cydweli ddim yn mynd i weithio. Byddai'n rhaid iddi feddwl am rhywbeth arall. Ond doedd hi ddim yn hun am roi'r ffidil yn y to. Ac roedd hi'n benderfynol o gael rhyw fath o sioe yn y Carnifal. Pwy arall oedd hi'n nabod? Aha, roedd ganddi ddau ffrind arall oedd yn dalentog iawn. Ac i ffwrdd â hi ar ei hunion. Mynd i chwilio am crad y cranc a malu mochyn deiar oedd hi. Dau ffrind oedd yn ddawnus iawn am ganu. Bydden nhw'n sicr yn gallu rhoi chwip o gyngerddi gynulleidfa'r Carnifal. Pan gyrhaeddodd Hen Fenyw Fach Cydweli lan y llyn. Nid canu oedd y ddau ffrind. Roedden nhw'n chwarae offerynnau hefyd. Y trwmped oedd y fferin malu. Ac y fferin crad oedd y drwm. Iwhw! Helo! Gweiddodd i gael ei chlywed dros y gerddoriaeth swnllyd. Cafodd
croeso cynnes gan y ddau ffrind. Eglurodd fod angen help arni ac esboniodd ei syniad am gyngerdd bach yn y Carnival, gyda Crad a Mali'n rhyfeddu'r dorf gyda'i lleisiau swynol. Ond siom gafodd unwaith eto. Agorodd y ddau eu cegau i siarad, ond dim ond ddaeth allan. Roedd y ddau wedi colli eu lleisiau wrth gefnogi ceio ci a Bela Broga yn y gêm bêl-droed y noson gynt. O, diar! Erbyn hyn, roedd Hen Fenyw Fach Cydweli wedi dechrau rhedeg mas o syniadau ar sut i ddenu pobl i'r carnifals. Ac roedd yr un nesaf y diwrnod wedyn. Dechreuodd feddwl, efallai, y byddai'n rhaid iddi ymddeol a rhoi'r gorau i werthu ei losin di. Wrth iddi droi adael, ciciodd y trwmped a baglodd dros y drwm. A gyda bang gan y drwm a twt gan y trwmped, cafodd Hen Fenyw Fach Cydweli syniad. Roedd y syniad yma yn well na'r sioe gampau ac yn well na'r sioe ganu. Roedd yn hollol amlwg. Beth am i'r 4 ffrind uno i greu grŵp pop a pherfformio yn y Carnival? Doedd gan Hen Fenyw Fach Cydweli ddim arian i'w talu nhw, ond roedd croeso iddyn nhw gael faint fynnen nhw o losin di am eu traffer. Ond a fydden nhw'n cytuno? Mae'r ateb yn y gan. 1, 2, 3, dyma hi. Hen Fenyw Fach Cydweli yn gwerthu losin di. Yn rhifo 10 am ddim, mae ond 11 i mi. Wel, dyna'r newid gorau ddaeth i mi. Wel, dyna'r newid gorau ddaeth i mi. Yn rhifo 10 am ddim, mae ond 11 i mi. Fa-la-la, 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 la-la-la-la, fa-la-la, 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 la-la-la. Fe es I faes y croesau, fe ges I groeso mawr. A falai wedi pobi a stoli eistedd lawr. Wel, dyna'r newid gorau ddaeth i mi. Wel, dyna'r newid gorau ddaeth i mi. A falai wedi pobi a stoli eistedd lawr. Fa-la-la, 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 la-la-la-la. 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 Waw, am fand cŵl. Bydd angen tipyn o ymarfer arna I ar y ukulele I fod cystal a band yr anifeiliad anhygoel. Well I fi fwrw iddi. Tan tro nesa. Ta-da!